Bila ku dapat bintang yang berpijar, mentari yang tenang bersamaku di sini, ku dapat tertawa, menangis, merenung. Di tempat ini aku bertahan. Suara, dengarkanlah aku. Apa kabarnya hujan hatiku? Aku di sini menunggunya, masih berharap di dalam hatinya. Suara, dengarkanlah aku. Apakah aku selalu di hatinya? Aku di sini menunggunya, masih berharap di dalam hati.